Bơni abih bang ayŏng adơi, met wa ƀuôn sang anih tơjĕ. Ră anai kơ lĕ kơmơi hmâo mơdung biă kơ tơlơi video. Ră anai lu mơnuih, ƀing mơnuih ƀuôn sang lŏn čar tơpư, wơ̆t kơnuk kơna cộng sản. Ră anai lĕ ñu plư kơ ană plơi pla mă lŏn ala, ƀu hmâo tŭ ư kơ phŭn pô sang ôh. Tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă, lấy dân làm gốc. Tui păng bruă dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Samơ̆ tui mơi hmâo sa video ih ƀuh pơtlon anai hiư̆m pă ta ƀuh, kơ tơlơi ră tơlơi anai. Ană ƀuôn sang. Mơ̆ kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu lĕ lŏn đất của nhà nước, người dân quản lý. Anŭn yơh. Pơ đất nhà nước, người dân quản lý, samơ̆ abih bang hlâo ñu kiăng mă lŏn. Ñu khŏm thông qua ană ƀuôn sang hlâo. Yua mơnuih ƀuôn sang kơ ngă lŏn, mơnuih ƀuôn sang kơ ngă sang, mơnuih ƀuôn sang kơ pui ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Samơ̆ ñu mă lĕ ƀu hmâo tŭ ư ană ƀuôn sang ka ƀu thâo, ană ƀuôn sang ka thâo lŏn sang lŏn hma kơ. Ñu thu hồi cưỡng chế yơh. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Ñu yua mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng kơ kăl mơ̆. Anŭn hơnai lĕ ƀơi anih quốc hội Mỹ, arăng dŏ črông sai kơñăm hướng về ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Kơ tơlơi lŏn ala mơnuih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn anai tơdah ƀu hmâo ôh čar tač rơngiao, ană ƀuôn sang ñu prai mơ̆ng đưm tơlơi. Anai ñu huĭ ƀing čar tač rơngiao, bất cứ ƀơi lŏn ala thế giới anai, arăng huĭ kơ čar Mi sel. Anŭn hơnai hiư̆m pă ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn, kơt ngă, ñu mĭn hơgŏm abih bang bruă ñu ngă mă lŏn ala ană ƀuôn sang. Samơ̆ video arăng dah đĭ, arăng ĭt nanao. Rơnŭk đưm dih hăng pha rơnŭk anai anai ñu phara. Anŭn yơh mơi hmâo sa video brơi ih sem lăng ayŏng adơi met wa. Kơ tơlơi video anai hiư̆m pă djơ̆ mơ̆, kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ană ƀuôn sang anai. Lŏn hma, lŏn sang. Ană ƀuôn sang ka mơ̆n lĕ thâo kơ ôh, tui hlơi kơ nao mă. Kơ kiaŏ đuaĭ kiaŏ. Mơ̆ng anŭn sang kơ anai. Pui mơnŭ kơ. Tơdăm dram gơnam kơ ka hmâo rŭ đuaĭ. Djă rơdêh kơ anai čŭ. Nao kar đuaĭ tăm sang. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Djơ̆ tơlơi phiăn mơ̆. Djơ̆ mơ̆ dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát mơ̆ chính quyền anai. Anŭn mơ̆ tơlơi lăng tơlơi video pơtlon đu ta. Đây. Tao dân nó đánh tôi đây này, tao không về ơi. Nó sao dân nó đánh tôi. Đây, ƀuh tơlơi hiăp ană ƀuôn sang anai. Bây giờ nó đánh tôi này. Rồi, rồi. Rồi, rồi, rồi. Nó đánh tôi, nó sát hại tôi này. Nó đánh này, sát hại này. Nó sát hại tôi này. Bây giờ đây quần áo. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh tơlơi anai, kăl mơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn. Ƀuh sơkai anai anai. Cô này công an đến đây. Anai ñu ngă ƀơi. Hră ană ƀuôn sang brơi, phŏng, dah đĭ, ñu ƀu hmâo ñu kơ nao pơ xã, xã kơ lĕ pơ huyện, huyện lĕ nao pơ tỉnh, tỉnh lĕ trung ương. Ơ ƀuh. Hiư̆m pă tơlơi ñu kăl mơ̆, mơ̆ng tơlơi phiăn. Mẹ mày ra đây cái giường bố mày. Cút mày. Đây, ƀuôn sang lu yơh. Truh mơmŏt anai anai. Nao wang dang anai mă mơmŏt anai. Đây. Ơ, sang kuai truh mơmŏt anai, truh lăm sang kuai ƀiă. Anai lăm boh kơ pla dram gơnam gơ̆ anai. Anŭn mơ̆ brơi brơi gao hĭ anai, brơi brơi lăng anai dong mơ̆ wa. Anai anai. 25. Tôi báo công an, cơ quan chính quyền. Bây giờ cơ quan chính quyền không có làm, bây giờ đến nhà tôi thẩm định đất làm sao được? Hả? Đất nhà tôi bây giờ, bây giờ các ông đến, bây giờ nó cứ, bây giờ đất của nó đến kiện nhà tôi đây bao nhiêu năm rồi? Nhá, gần 30 năm nay rồi. Cái, tôi nói cho anh nhá. Cái nhà kia của ai đang làm trên đó? Cái nhà đó. Cái nhà đấy nhà, nhà tôi. Nhà trên đất nhà tôi, nó làm trên nhà. Còn cái nhà đấy là cái nhà của cái nhà máy nước, bây giờ nó hết hạn rồi. Nhà trên đất nhà tôi, làm trên nhà, làm nhà trái phép trên đất nhà tôi. Cái nhà to đấy, cái nhà đó nhá. Cái nhà đó của nhà máy nước bây giờ nó hết hạn từ năm 2014, 15 rồi. Làm trên đất nhà tôi. Bây giờ nó trả, bây giờ lại phải trả lại đất nhà tôi. Làm 30 năm. Cộng đồng mạng ơi, cứu giúp gia đình tôi. Cộng đồng mạng ơi, cộng đồng mạng ơi, này, tôi tỉnh Lâm Đồng rồi. Đấy, nó đến bây giờ nó phá hoại tài sản. Bây giờ tôi có video tôi quay lại hết. Nhá. Phá hoại tài sản của người dân. Ƀôdah người dân phá tài sản của nhà nước hiến pháp. Cưỡng chế là tôi. Ñu tù tử hình chung thân hlâo yơh. Ƀơi kơnuk kơna phá tài sản của dân, hlơi chịu trách nhiệm. Yua anŭn yơh kơ mơi mơdah ruă wê kơ abih bang ană ƀôn sang. Ră anai ih ƀuh laih, tơlơi Việt Nam ƀu hmâo kơ nhân quyền, ƀu hmâo tơlơi lập hội, ƀu hmâo tôn trọng bất cứ quyền con người ôh. Tui hlơi từ Bắc đến Nam. Anŭn yơh dăng Yuan ñu pô, ayŏng adơi met wa. Ñu kăn lui mă, ñu mă mă ngă ngă. Pơ ƀai jai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai abih bang bruă hlơi kiăng djru ta kơ anai. Ră anai ta pô ngă kơ ta pô, dŏng ta pô. Mi lĕ pô tlah kơđi đôč, pô dŏ pơkah brơi. Pô pơhiăp, pô mă bruă ta pô. Hăng mơnuih kơnuk kơna tơjuă ta pô. Anŭn kah ta thâo mă bruă ta ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă ră kơ tơlơi tar ƀar lŏn ala. Ră kơnang kơ mă bruă. Yua ta ƀuh. Anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ hiư̆m pă lĕ arăng tui ngă, ta ƀu tui ngă. Ƀu djơ̆ arăng tui ngă, ta ƀu tui ngă. Ta ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă kơ thâo tui. Pơ arăng, arăng ngă, arăng pơdah đĭ, arăng ƀu hmâo huĭ ôh. Anŭn kâo mơi mơtă grăm hrơi mông, grăm blĕ, janh janh, lĕ kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ih thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu pô. Tơdah ih ƀu thâo krăn tơlơi phiăn ñu tơlơi anŭn yơh, mă tơlơi phiăn anŭn ta ƀu thâo krăn yơh ñu mơji kơ ta. Tơdah ih thâo krăn ñu ƀu khĭn tơjuă ih ôh Yuan. Ñu tơjuă mơ̆ Yuan leh kăm, tơdah ñu mă lŏn ƀơi anăp ñu ƀu khĭn ôh. Anŭn abih bang brơi ih thâo mơ̆ng krăn, mơ̆ng tơlơi phiăn luật đất đai anai. Luật ñu iâu dân sự anai, luật viện kiểm sát anai, luật an ninh anai, luật công an anai, luật giao thông, brơi ih khŏm thâo. Anŭn kơ ih dưi hơdip. Luật giao thông ih kăn thâo, luật an ninh ih kăn thâo, luật công an ih kăn thâo, luật đất đai ih kăn thâo, luật quyền con người ih kăn thâo, hiư̆m pă lĕ ih dưi pơdơ̆ng hăng ñu. Tơdah ih lĕ ƀuh kâo ƀu djơ̆ mơnuih kơnuk kơna, kâo kơt kâo kiăng hrăm mơ̆ng tơ ñu lĕ. Ƀing ñu ngă yă bruă kơnuk kơna ñu hrăm. Kơnuk kơna lĕ ñu ƀu hmâo hrăm luật lĕ ôh. Ñu yua luật rơ̆ng, tơdah ih thâo luật lĕ lĕ ñu, thâo kơmpŏk ih ñu huĭ biă. Ih ƀu Yuan ñu. Tui quay video. Tui pơdơ̆ng đĭ, yua kơt lĕ. Djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu huĭ mă. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta huĭ luật ñu. Kơnuk kơna ñu pô huĭ mơ̆ kơ luật ñu pô, yua ñu ngă bruă ñu ƀu djơ̆ ôh. Tơ anŭn yơh ană ƀôn sang. Ñu ƀu ngă bruă ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn ñu huĭ. Anŭn ñu ƀu khĭn ngă sat ih ôh. Tơdah ih ƀu thâo sat ta tơlơi phiăn ñu, ñu ngă kơtang tăp ñu, mă kơ čăm miêng tăp, čăm piêng ih tăp năng ñu. Pơdjai ih anŭn mơ̆n. Ñu kăn hmâo tơlơi soh lĕ mơ̆n. Yua ñu ih chống người thi hành công vụ. Tơ anŭn ñu tơm ih met wa yơh ană ƀôn sang. Ƀu tơdah ih thâo. Ñu ƀu khĭn ngă ih kăm ôh. Ñu ngă, ñu ƀu khĭn ngă ih ƀơi anăp. Ñu ngă ih tơlơi kăm, tăp năng ñu tơl mơ̆ng rơdêh ngă ih pơdjai ih. Tăp năng ñu čem ih drao, ñu ngă ih drao mơ̆ng kơphê. Ƀôdah mơ̆ng ia mih ñu brơi ih. Tơ anŭn, ƀôdah ñu prai sang anŏ ih ñu brơi ană biă ih. Yua ma túy anai. Ñu brơi ană biă ih čan prăk mơ̆ng anŭn ñu jơlan anŭn ñu pơdjai, ñu pơdjai ƀơi anăp ôh. Ƀu tơdah ih ƀu thâo ôh luật hiư̆m pă. Ñu pơdjai ih ƀơi anăp anăp yơh. Nao kơ quốc tế, dưi ñu mơ̆n. Nao tòa án tối cao kơ găp ñu sel. Hiư̆m pă ih dưi ngă. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang abih bang bruă mơ̆n pă tăn hăng tơlơi pơthưr. Kơ tar ƀar lŏn ala brơi thâo krăn. Tơlơi hơdip mơ̆ng Yuan. Ƀu Yuan ñu pô kăn thâo huĭ lĕ kăn ngă mơ̆n. Djă rơdêh ñu čŏk, ñu prai, ñu truh mlam. Leh tơ guah tơ ngă tơ mơ̆n. Kâo abih anai yua tơ hiư̆m pă. Yua dah hmâo kơ tơlơi pô anai lĕ. Ană biă brô hrăm luật sư mơ̆ng anih čar Mi. Păk lĕ yua anŭn ñu trŭn hĭ anai. Anih anai lĕ gah anih Phú Thọ. Ƀing pul Yuan ñu ƀu. Anŭn mơ̆n mơtam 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 anŭn bơni abih bang yang dơ̆ng pơblah khăp yua tơlơi sem lăng tơlơi ră tơlơi čơrê ñu free. Kiăng thưr kơ rĭm čô djuai mơnuih brơi ih thâo klă mơ̆ng tơlơi hơdip krăp tơmô. Bơni kơ ƀing.